TikToker. Tócala en el Cuzuco. TikToker modo Cuzuco, diga. TikToker en el Cuzuco. Y hay un montón de aquí. Sale. Prenderlo. Después toca ese botón. Y empieza a grabar. Espero que sí, porque a veces Tiene poca batería. la vamos a desgastar ahorita cuando lleguemos aquí. El TikToker. El TikToker. Se está riendo del TikToker. ¿Ah? No se oye gente, eso estamos aquí solos. Estamos en la nada. En medio de la nada. Que andan unos viejitos ahí caminando, ¿sí? Andan unos ancianos que no creo yo que la logren. Ay, ay, ay. Ya lo estoy sintiendo. Ah, las piernas. Ay. La va a ver mañana. Y el oxígeno que está como granulado, ¿no? Sí. Necesito una ¿Una? salvavidas. En pura vida. En pura vida. Ay. Uf, oh mi Dios. A ver si le toleran los pulmones el oxígeno. Ay. Los TikTokers se están llegando. Ay, ay, ay. No están acostumbrados los TikTokers a eso. No. Ah. Ah. Tac, tac, la pantalla aquí, mire. Taca la pantalla. Tienen una rosita en el envío. El TikToker está live. Ay, ay, ay. Uf. Mi patita. Creo que está acostumbrada a caminar. Pero no sé. Ay. Ay. Uf. Ay. Ay. ¿Cómo se siente? Me siento que necesito una salvavidas.
Ay, Puro mentol. ay, Se siente mentolado el oxígeno. sí. Uf. Ay, no. Yeah. Ronnie. Levantarla, recogerla. ¡Hala! ¡Ay, ay, ay! ¡Ah! ¿La vas a tener que recoger? ¿Tiene el asma? ¿La pompa de asma la tiene? ¡Ay! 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 Ronnie, Ahí está. Ronnie. Voy. Toca el botón redondo. Para pausar. Sí. ¿Lo tocaste? La luz todavía está grabando hasta que esa luz se ponga. Ya creo que ya. Ah, sí, con el pecho así como anda. No, pero aquí para abajo solo es para abajo. Aquí no. De allá para acá va a ser el problema. Hola, ¿qué tal? Bien. ¿Valió la pena? ¿Sí? Sí. ¿Vale la pena? Ajá. Ok. Voy a averiguar.